جزا الله شيخنا أبا محمد زيادة حفظه الله تعالى ورعاه على هذه المحاضرة القيمة. فضيلة شيخنا وردت إلينا أسئلة كثيرة جدا، لكن أختارها حسب الأهمية إن شاء الله تعالى. السؤال الأول: فضيلة شيخنا نريد معرفة تفسير قوله تعالى في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، حيث أن بعض الناس استدلوا بهذه الآية على أن جميع المتدينين بأديان شتى مبشرون بالجنة، فنرجو منكم تفسير هذه الآية جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. بارك الله فيك. هو الذي يترجم؟ لا، السؤال فقط. Pertanyaan pertama, Fadilatul Syekh, kami ingin tafsir dari firman Allah Tabaraka wa Ta'ala yang Allah firmankan dalam surat Al-Baqarah, di mana dalam ayat tersebut Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, innal ladzina amanu wal ladzina hadu, sesungguhnya orang-orang beriman dan orang-orang Yahudi, begitu juga dengan Nasrani dan orang-orang Sabi'un yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir dan beramal saleh, maka untuk mereka balasan dari sisi roh mereka, dan kelak di akhirat mereka tidak akan merasa takut dan mereka tidak akan pernah bersedih. Di mana sebagian kelompok berdalil dengan ayat yang mulia ini bahwa semua agama sama dan semua orang yang beragama dengan agama apapun dijamin masuk ke dalam surga. أقول بارك الله في السائل الذي إن دل على شيء سؤاله يدل على حرصه على معرفة الحق وعلى هداية الخلق. والآية أيها الإخوة وقد تكررت في موضع آخر بتقديم وتأخير في سورة المائدة، وتكرر نحوها أيضا في سورة الحج. وهذه الآيات الثلاث كلها تؤكد وتدلل على أن أهل الإيمان من المسلمين الذين آمنوا بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم والذين هادوا فتابعوا موسى عليه السلام قبل بعثة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والنصارى الذين تابعوا عيسى ابن مريم قبل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم. هؤلاء من آمن بالله عز وجل وآمن بنبيه قبل بعثة نبينا عليه الصلاة والسلام وعمل من الأعمال الصالحة التي كانت في شريعته وفي دينه، فهؤلاء لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله عز وجل سيكافئهم بإيمانهم الذي آمنوه وبأعمالهم الصالحة التي عملوها، ولا يضيع أجر من أحسن منهم عملا. وهذا كله قبل أن يبعث نبينا عليه الصلاة والسلام. أما بعد بعثة نبينا عليه الصلاة والسلام فهؤلاء الذين يصرون على عدم الإيمان به وزعمهم أنهم على دين الأنبياء من قبله، هؤلاء يكذبون في حقيقة الأمر، يكذبون ما أمرهم الله عز وجل به من وجوب متابعة النبي عليه الصلاة والسلام. وقد ذكر الله عز وجل في آيات كثيرة عديدة وجوب متابعة محمد صلى الله عليه وسلم حتى يكون الإيمان صحيحا. ومن أحب هذه الآيات إلى قلبي والتي أتحدث عنها في كل بلد أطأه
الآية التي في سورة آل عمران قوله تبارك وتعالى: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. فإذا كان الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام أخذ الله عليهم الميثاق والعهد أن يتابعوا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، والذي لا يريد أن يتابعه فاسق، وحاشاه الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أن يفسقوا، فكيف بأتباعهم؟ ولما رأى النبي صلى الله عليه وآله وسلم في يد عمر بن الخطاب صحيفة من التوراة فقال: أفي شك أنت يا ابن الخطاب؟ والله لو كان موسى حيا لما وسعه إلا أن يتبعني. فدل هذا على أن اليهود يجب عليهم أن يتبعوا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، وهو القائل صلوات ربي وسلامه عليه في حق عيسى عليه السلام حين ينزل في آخر الزمان أنه يكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفيض المال، ينزل فيحكم بحكم نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك ملخص ما قلت أعيده أقول: الذين آمنوا بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم إن الذين آمنوا والذين هادوا بمتابعة موسى عليه السلام قبل بعثة محمد، والنصارى الذين تابعوا عيسى قبل بعثة محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعملوا بهذا الإيمان عملا صالحا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لهم أجرهم عند الله ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذا معنى الآية. نعم. Syekh menjawab, si penanya memberikan melontarkan pertanyaan seperti ini, kata beliau ingin menunjukkan antusias si penanya dalam menuntut ilmu dan dalam mendapatkan kebenaran. Adapun ayat ini yang dibacakan tadi itu ada pengulangan dalam beberapa surat, di antaranya surat Al-Hajj. Dalam ayat tersebut menunjukkan bahwasanya penekanan dan menunjukkan bahwa ahli iman dari kalangan kaum muslimin adalah mereka orang-orang yang beriman dari kalangan Yahud, yaitu yang beriman dengan Nabi Musa sebelum diutusnya Rasulullah SAW. Adapun orang-orang Nasrani, mereka yang beriman dengan Nabi Isa sebelum diutusnya Rasulullah SAW. Oleh karena itu, barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi mereka sebelum diutusnya Rasulullah SAW, demikian juga beramal dengan syariat yang diturunkan Allah kepada Nabi mereka sebelum diutusnya Rasulullah SAW, maka mereka ini la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Tidak ada perasaan takut atas mereka dan juga tidak ada perasaan sedih bagi mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyia-nyiakan amal-amal baik, amal kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman sebelum diutusnya Rasulullah SAW. Adapun mereka yaitu Yahud dan Nasrani yang ada setelah diutusnya Rasulullah, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang mendustai apa yang telah diberitakan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, di mana Allah mewajibkan kepada
Rasulullah SAW, bukan tetap mengikuti Nabi mereka. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan dalam soal Ibrahim. وإذا أخذ الله ميثاق النبيين Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengambil perjanjian nabinya, para nabi, لما آتيتكم من كتاب وحكمة ketika kami berikan kepada kalian kitab dan hikmah, ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم kemudian setelah itu datang seorang nabi yang ada pembenarannya dari agama kalian, لتؤمنن به agar kalian beriman dengan nabi tersebut ولتنصرنه dan hendaklah kalian tolong dia. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري Dia mengatakan, apakah kalian mengambil perjanjian ini? والإصر هو العهد والميثاق. Istri artinya adalah perjanjian. قالوا أقررنا. Mereka mengatakan kami setuju dan kami ambil perjanjian tersebut. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Dan dia berkata, ketahuilah dan saksikanlah dan aku termasuk yang bersaksi. فأشهد النبيين بعضهم على بعض. Maka masing-masing para nabi memberikan persaksian atas nabi-nabi yang lainnya. وشهد عليهم. Dan memberikan persaksian terhadap mereka. ثم توعدهم إن لم يستجيبوا لهذا العهد والميثاق. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengancam mereka apabila mereka ingkari perjanjian tersebut. فقال فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Dan Allah mengatakan, barang siapa yang mengingkari perjanjian tersebut, maka mereka termasuk orang-orang yang fasik. Kemudian dihormati rahimanallah wa iyyakum. Adapun orang-orang, adapun kesimpulan daripada jawaban pertanyaan tadi, yaitu orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani yang beriman dengan nabi mereka dan melaksanakan syariat mereka sebelum diutusnya Rasulullah SAW, maka mereka ini yang disebut dengan la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak ada rasa takut dan juga tidak ada rasa sedih bagi mereka. Bukan orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani yang ada setelah Rasulullah SAW. Karena mereka yang masih berpegang dengan agama Yahudi dan Nasrani setelah Rasulullah diutus, sungguhnya pada hakikatnya mereka adalah orang-orang yang mendurhakai Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang mendurhakai perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan kedua, Fadilatul Syekh, tadi telah disebutkan bahwa yang terutama untuk menegakkan negara Islam adalah dengan memperbaiki hati. Lalu bagaimana cara memperbaiki hati tersebut? Fadilatul Syekh, dzakartum anna محور إصلاح العالم إنما هو بصلاح القلوب. فكيف نصلح قلوبنا وبماذا نصلحه؟ جزاكم الله خيرا. نعم، أحسن الله إليك. إصلاح القلوب يكون بداية من تصحيح النيات. النية تكون صالحة. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. فلا بد من تصحيح النية وإخلاص العمل. النية في القلب والعمل على الجوارح، فما في القلب يكون لله وما على الجوارح يكون لله. ثم لا بد من متابعة النبي صلى الله عليه وسلم، تكون هذه الجوارح تعمل على سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لأن الله عز وجل تكفل بأن يرد كل عمل ليس على سنة نبيه، كما قال عليه الصلاة والسلام: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. الأمر الثالث بعد تصحيح النية
ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام، الحرص على العلم النافع، لأن العلم يؤدي إلى الخشية والتقوى. إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويكون العلم بنية العمل وليس بنية العلم فقط، لأن العلم فقط كما تعلم بعض بني إسرائيل قادهم إلى الضلال وإلى الهلاك، فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. فلا بد من العلم النافع المؤدي إلى العمل الصالح. الأمر الرابع وهو العدل والإنصاف والقسط على نفسك وعلى غيرك، لأن ديننا دين العدل، فلا بد أن تعدل. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. وفي الآية الأخرى يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. فدين بلا عدل لا خير فيه. فتصحيح النية وحسن المتابعة لنبينا عليه الصلاة والسلام والعلم النافع والعدل في التعامل مع الناس، لأنه يؤدي إلى الخلق الحسن الذي وصف به نبيه صلى الله عليه وسلم فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. والذي قال فيها عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وحين سألت عائشة أم سلمة رضي الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم عن حسن الخلق قال: ذهب حسن الخلق بخير الدنيا والآخرة. فلا بد يا إخواني الكرام أن نحسن نياتنا، أن نحسن أعمالنا على سنة نبينا صلى الله عليه وسلم، أن نتعلم العلم النافع، أن نعدل بالقول والعمل لنكون على خلق حسن. بهذه الأربع ركائز الأساسية تصلح القلوب. وألخصها في حديث النبي صلى الله عليه وسلم الآتي حين استوصاه أحد الصحابة فقال له: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فمن العدل إذا أسأت أن تصلح. واتق الله هي الإخلاص والمتابعة ومخالقة الناس بخلق حسن كما ذكرت آنفا. بهذه الركائز الأربعة تستقيم القلوب وبالتالي يستقيم العالم. كان شيخنا الإمام الألباني رحمة الله عليه يقول: كنت أظن أن فساد العالم بفساد الاعتقاد، ثم تبين لي أن فساد العالم بفساد الاعتقاد وفساد الأخلاق. فخالق الناس بخلق حسن. وأنتم مثال يا أهل أندونيسيا، مثال رائع في حسن الخلق والسماحة. فنسأل الله عز وجل أن يحسن أخلاقنا وأخلاقكم وأن يوسع أرزاقنا وأرزاقكم. Tentang pertanyaan yang pertama tadi ada sedikit ketinggalan di antara dalil yang menunjukkan bahwasanya orang-orang yang la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, mereka tidak memiliki rasa takut dan tidak merasa sedih, yaitu yang dimaksud adalah orang-orang Yahudi dan Nasrani. Ini adalah mereka yang ada sebelum mereka beriman dan melaksanakan syariat Nabi mereka sebelum diutusnya para Nabi, sebelum diutusnya Rasulullah SAW. Di antara dalilnya yaitu ketika Allah Subhanahu Wa Taala, ketika Rasulullah SAW melihat Umar bin Khattab datang membawa Taurat, kemudian Rasulullah SAW wajah beliau berubah dan marah dengan hal itu, dengan artian bahwasanya tidak seorang muslim
ketika ada Al-Quran, ketika ada Sunnah Rasulullah, tidak lagi membutuhkan Taurat. Kemudian bukti yang kedua yaitu ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan Nabi Isa di akhir zaman. Karena Nabi Isa nanti mematahkan salib, membunuh babi, kemudian meletakkan denda, pajak, dan berhukum dengan hukum Islam, berhukum dengan hukum Rasulullah SAW, bukan dengan hukum yang pernah diturunkan kepada beliau sebelum diturunkan Islam. Kemudian jawaban yang kedua, di mana bagaimana cara memperbaiki hati, beliau menyebutkan beberapa poin. Yang pertama, beliau menyatakan yaitu dengan cara memperbaiki niat. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, "Walaqad uhiya ilaika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa laqad uhiya ilaika wa ila alladziina min qablik." Sesungguhnya telah diwahyukan kepada kamu dan kepada orang sebelum kamu, apabila kamu berbuat syirik, maka akan kami hapuskan seluruh amalan kamu. Dan niat adalah salah satu jenis dari kesyirikan. Demikian juga Allah telah berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-d-din." Tidaklah mereka diperintahkan kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah dengan cara yang ikhlas. Kemudian apa lagi? Yaitu dengan cara mengikuti Rasulullah SAW. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada Rasulullah bagaimana caranya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah mengatakan, "Man ahdatsa fi amrina ma laysa minhu fahuwa." Barang siapa yang melakukan perbuatan yang tidak ada dasar dari kami, maka dia tertolak. Kemudian beliau juga menyebutkan yaitu dengan cara senantiasa mencari dan menuntut ilmu yang bermanfaat. Karena seorang yang mendapatkan ilmu, itulah sebenarnya mereka yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Innama yakhshallaha min 'ibadihi ulama. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar takut kepada Allah adalah para ulama. Dan tentunya hendaklah kita ketika menuntut ilmu bukan hanya sekedar menumpuk ataupun mengumpulkan perbedaan pengetahuan, tapi hendaklah kita ketika kita menuntut ilmu Tuhan ingin mengamalkannya. Kemudian hendaklah kita bersikap adil dan insaf terhadap diri kita dan terhadap orang lain. Hendaklah kita bersikap adil. Jangan sampai kita tidak adil bersikap kepada orang lain. Karena Allah Subhanahu wa taala firman, "Wahai orang beriman, jadilah kalian orang-orang yang menegakkan keadilan, walaupun hal itu terhadap diri kalian dan kepada orang lain." Kemudian yang lainnya itu dengan cara memperbaiki akhlak. Dengan cara memperbaiki akhlak, sungguhnya kaum muslimin sudah memiliki standar akhlak yang baik, yaitu Rasulullah SAW. Allah Subhanahu wa taala firman, "Sungguhnya engkau yang Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Sungguhnya engkau yang Muhammad berada di atas akhlak yang sangat agung. Kemudian Ibnu sallallahu alaihi wasallam beliau juga menyebutkan bahwasanya apabila akhlak seorang kaum, apabila satu kaum tidak memiliki akhlak yang baik, maka hal itu akan merusak dunia dan agama mereka. Oleh karena itu, Ibnu sallallahu alaihi wasallam di sini beliau menyatakan bahwasanya hendaklah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan apa yang telah disebutkan tadi. Kemudian beliau menyebutkan juga ucapan guru beliau Syekh Muhammad Nasir Al-Albani, di mana pada awalnya beliau mengatakan bahwasanya sesungguhnya alam ini rusak gara-gara rusaknya akidah. Namun terakhir hal itu telah berubah, dan aku simpulkan sekarang bahwasanya rusaknya alam ini dikarenakan rusaknya akidah dan akhlak kaum muslimin. Pertanyaan
syariah Islamiyah harus sesuai dengan contoh yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW, ataukah boleh dengan cara-cara yang lain seperti masuk di parlemen dengan tujuan menegakkan daulah Islam? Fadilat Syekh, ba'du nas yaqulun anna iqamat daulah Islam yumkin bi ayyi wasa'il mumkinah غير مرتبطة بطريقة النبي صلى الله عليه وسلم، مثلا بدخول البرلمان لإقامة دولة الإسلام. فما تعليقكم على هذا الكلام؟ جزاكم الله خيرا. تعليقي على هذا الكلام أن هذا الكلام لا يصدر إلا عن من جهل سنة الله الكونية وسنته الشرعية في التغيير والتكوين والتمكين. وسنة الله الكونية جرت بوعد منه سبحانه وتعالى، ووعده لا يخلف. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات منكم ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. إذن هناك من استخلف في الأرض قبلنا، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. والله عز وجل رضي لنا هذا الدين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. فالناس سبقونا بالخوف ثم أمنوا، ونحن نخاف على أنفسنا وعلى أوطاننا وعلى ديننا وعلى أعراضنا. فكيف سيبدل هذا الخوف بالأمن؟ يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فبعبادة الله تبارك وتعالى وحده وعدم الشرك بالله سبحانه وتعالى بأي وجه من الوجوه. ومن الشرك بالله تبارك وتعالى أن يجعل الحكم لغير الله. انظروا إلى يوسف عليه السلام وهو في السجن، في سجن الظالمين ظلموه، ثم بدا له من بعد ما رأوا الآيات أي على براءته ليسجننه حتى حين. فهو مسجون مظلوم ويسألونه ولكنه يجيب لهم: يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دون الله إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله. فهو ليس في يده حكم ولا يقدر على الحكم، ولكن يبين أن الحكم لله وحده. ويعقوب عليه السلام رجل أعمى لا يستطيع أن يعرف أين ابنه، ولكنه يبين لأبنائه حين تضيق به الحال: إن الحكم إلا لله. انظروا، اقرأوا سورة يوسف وتدبروا آياتها. فهذا يعقوب يقول: إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه. ويعقوب يقول: إن الحكم إلا لله. فالحكم لا يكون إلا لله، لا يكون للخلق. ولذلك لا بد أن نعبد الله عز وجل لا نشرك به شيئا، وأن نحكمه في كل ما يريده منا. فبذلك تقوم دولة الإسلام وتتمكن. وإن لم تقم في وقتنا أو في وقت من يدعو إليها، يعني كم مكث يوسف في السجن حتى قامت دولة الإسلام؟ وما قامت على يديه ولا قامت في زمنه، بل بقي عند الملك وزيرا. قال: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. الله عز وجل أقام دولة الإسلام بعد يوسف لسليمان ولداود لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. موسى عليه السلام عاش شريدا طريدا منذ أن بعث، بل منذ أن قتل القبطي إلى أن لقي الله، ما استظل بسقف بيت
ولكنه كان يقول لقومه يا قوم إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. لا يعرف أن موسى عليه السلام عاش في بيت منذ بعث، وكذلك عيسى عليه السلام. الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام ما عاشوا منعمين مرفهين ملوكا. عيسى لم يكن له وسادة يضع رأسه عليها حتى ارتفع إلى السماء حين أرادوا قتله، ولكن الله عز وجل قال عنهم إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وقال كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. فلا تقوم دولة الإسلام إلا بمنهج الأنبياء عليهم الصلاة والسلام في الدعوة إلى الله والصبر على الأذى. أما بأساليب الكفار والمشركين فحاول المشركون مع الأنبياء على مر الأزمان أن يشركوهم في الحكم، وخاصة نبينا صلى الله عليه وسلم. قالوا نعطيك من أموالنا ما تشاء، نزوجك 10 من نسائنا من أجمل نسائنا، نعطيك الملك، نملكك علينا. فأبى النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن يعبد الله، والعبادة تتنافى مع هذه الدعوات لمتابعة الكفار والمشركين فيما يصلح حالهم ولا يصلح حالنا. ولذلك اختصار الجواب على هذا السؤال: لن تقوم دولة الإسلام إلا بالإسلام، فما لم يكن يومئذ دينا أي يوم نزلت هذه الآية لن يكون اليوم دينا، كما قال الإمام مالك حين قرأ اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال ما لم يكن ذاك اليوم دينا فلن يكون اليوم دينا، ولن يكون في القرن 21 دينا، ولن يكون في القرن 50 إذا كان هناك قرن 50 لن يكون دينا. الدين هو الذي رضي الله عز وجل لنا. Beliau menjawab tentang pertanyaan yang dibacakan tadi, bahwasanya pertanyaan ini menunjukkan seorang itu tidak mengetahui tentang sunnah kauniyahnya Allah dan sunnah syar'iyyahnya Allah. Di mana sunnah kauniyahnya Allah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa'adallahu alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladziina min qablihim wa la yubaddilunna lahum diinahum alladhii irtadaa lahum wa la yubaddilunna diinahum alladhii irtadaa lahum wa la yubaddilunhum min ba'di khawfihim amna. Allah Subhanahu wa taala memberikan janji kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh, mereka akan diberi khilafah sebagaimana orang sebelumnya, dan mereka akan diberi kemantapan dalam agama mereka, dan akan diberi keamanan setelah mereka merasa takut, dengan catatan ya'budunani la yusyrikuna bi syai'an, dengan syarat mereka menyembahku dan tidak mensekutukan aku. Di antara persekutuan Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan cara merubah hukum Allah Subhanahu wa taala, dengan cara merubah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat bagaimana kisah Nabi Yusuf ketika beliau dipenjara dengan perbuatan yang tidak beliau lakukan. Di saat itu beliau ditanya oleh dua orang yang baru masuk penjara, dan beliau menjawab, ya sahibai sijni arbabun, ya sahibai sijni, wahai teman sepenjaraku,
Qahhar yang satu dan esa dan perkasa. Dan tidaklah sesungguhnya kaumku menyembah Tuhan-Tuhan di mana tidak ada keterangan sedikit pun yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di akhir ayat tersebut disebutkan disinggung bahwasanya inil hukmu illa lillah. Tidak ada hukum kecuali hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Amara an la ta'budu illa iyyah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan jangan kalian menyembah kecuali hanya kepadanya. Dan Rasulullah SAW juga menyatakan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati dan seterusnya. Sesungguhnya pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kalian agama kalian dan telah mencukupkan nikmatku untuk kalian dan seterusnya. Ini menunjukkan bahwasanya kesempurnaan dinul Islam. Kita harus menetapkan apa yang telah ditetapkan oleh Islam. Jangan mencari hukum-hukum yang lain dan tetapan yang lain. Demikian juga kisah Nabi Yakub alaihissalam yang pada waktu itu dia sudah buta dikarenakan perasaan sedih beliau karena berpisah dengan anak beliau sangat mencintai yaitu Nabi Yusuf alaihissalam. Beliau juga menyebutkan inal hukmu illa lillah. Tidak ada hukum kecuali hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga halnya tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Demikian juga kita lihat kisah Nabi Yusuf tersebut. Beliau tidak diangkat menjadi raja, beliau diangkat menjadi menteri. Dan pada saat itu hukum Islam itu berlaku justru pada anak keturunannya yaitu Nabi Sulaiman dan Nabi Daud. Kemudian yang hadirin insyaallah itu kita lihat juga bagaimana Nabi Musa alaihissalam ketika setelah dia membunuh salah seorang Bani Kipti, setelah itu dia bahkan tidak sanggup untuk kembali kepada kampung halamannya. Jika juga hal dengan Nabi Isa alaihissalam, bahkan dia tidak mampu hidup dengan perasaan yang aman. Hidup tidak dengan perasaan yang aman. Namun begitu Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan, kata Allah la aghlibanna ana wa rasuluh. Sungguhnya Allah telah menetapkan bahwasanya aku akan beri kemenangan aku telah memberikan kemenangan kepada nabi dan utusan-utusan kami. Jadi qabilina insyaallah iyakum. Di sini Syekh menekankan bahwasanya untuk menegakkan daulah Islam haruslah dengan cara Islam itu sendiri. Kalau kita lihat bagaimana kisah Rasulullah SAW, di mana beliau ditawarkan kekuasaan pada waktu itu oleh orang Quraisy. Orang Quraisy mengatakan, kalau anda ingin kekuasaan kami berikan. Kalau anda menginginkan wanita yang tercantik akan kami nikahkan. Namun ternyata Rasulullah SAW menolaknya. Karena tidak seperti itu cara menegakkan daulah Islam. Kalau kita katakan, kalau kita berpikir, atau kalau kita katakan bersiasat, seandainya Rasulullah SAW menerima, kemudian setelah dia berkuasa lantas belum berbaik. Namun ternyata tidak demikian cara berpikir Rasulullah SAW. Beliau karena tidak demikian caranya. Kemudian ikhwatiddin, rahimani Allah wa iyyakum. Ibadah untuk menegakkan sebuah daulah. Hendaklah pertama sekali kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tidak sesungguhnya. Karena sesungguhnya cara-cara orang kufar yaitu dengan bergabungnya dengan parlemen ini jelas bertentangan dengan ibadah kepada Allah. Karena menetapkan hukum Islam ini merupakan salah satu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya bahwasanya apabila kita ingin menegakkan daulah Islam, maka hendaklah dengan cara Islam itu sendiri. Dengan cara Islam itu sendiri. Sebagaimana dikatakan oleh Imam Malik, apa saja yang pada saat itu bukan Islam, maksudnya pada saat zaman Rasulullah bukan Islam, maka sekarang pun bukan Islam. Artinya ya apabila dahulu
itu termasuk cara-cara orang kufar, maka sekarang pun tetap diklaim sebagai cara-cara orang kufar yang tidak layak dilakukan oleh seorang muslim. Baik para ikhwan dan akhwat, sebelumnya kami mohon maaf karena pertanyaan yang untuk ajukan di sini sangat banyak, namun hanya bisa kami ajukan 3 pertanyaan. Kita mohon maaf sekali lagi karena terbatas waktu kita. Sebagaimana kita umumkan tadi jam 12 kita selesai dari kajian dan pertanyaan. Jazallahu syekhana ala hadhihi al-muhadharah wal ijabah al-qayyimah an-nafiyah bi'idznillah tabaraka wa ta'ala. وشيخنا نتمنى أن نلتقي بكم إن شاء الله في العام المقبل، أن نلتقي بكم في العام المقبل بين أبنائكم وطلابكم ومحبكم في هذه المدينة، مدينة ميدان سمطرة الشمالية. أقول لكم أخيرا أحسن الله إليكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأيضا كما قال أخي أنا إن شاء الله أتمنى أن ألتقي بكم مرات ومرات حتى نكون وإياكم ممن قال الله عز وجل فيهم وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. Beliau juga mengatakan bahwasanya beliau sangat ingin sekali untuk bertemu dengan kita semua, baik untuk masa-masa akan datang, yaitu untuk terus melakukan keterkaitan kita sama seorang muslim, yaitu dalam rangka watawasau bil haq watawasau bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.